Shwmai, chi gyd yn iawn gobeithio, Tudur sy'n yma. Fi wedi bod yn cydweithio gyda menter gorllewin Sir Gar i ddod a lot fawr o fideos clocsio i chi. Felly, yn y fideo cyntaf yma nawr, fi'n mynd i ddangos cwbl o gamau syml clocsio. Byddai hefyd yn gwneud cwbl o fideos sy'n dangos cwbl o driciau i ni wneud yn clocsio, a hefyd clocs fit. Rhywbeth i fi wedi gwneud dros y blynyddoedd diwetha yn ysgolion, y colegau, a mae'n bach o hwyl i'r teulu i gyd. Felly, gyntaf, sefwch ar eich trad, mae pawb yn gallu gwneud hyn. Sim ots, os nag os clocs gyda chi gytre, allwch chi wneud e yn eich welis. Os mae mam a dad yn hapus bod chi'n wneud e yn y welis ar mwyn. Reit e, yn gyntaf, y cam rhwydda i wneud yw cerdded. Nawr i gerdded, mae 2 sŵn i bob cam. Yn gyntaf, y sowdl, y gwylod lawr fel hyn, a wedyn y llall lawr. Iawn, cwrs nesaf, cefen, wedyn lawr. Cefen wedyn lawr, a cefen wedyn lawr, rhwydd. Wedyn ni fynd nôl, mae union yr un peth, ond ffordd arall, y blaen gynta, a wedyn lawr yn fflat. Blaen a lawr, blaen, lawr, blaen, lawr, blaen, lawr. Da iawn, reit e, chi barod i drio hwnna, mynd i fynd mlaen, a wedyn ewn ni nôl. Gyda'n gilydd, barod? Cefen lawr, sowdl, lawr, sowdl, lawr, sowdl, da iawn. Beth am ni drio nôl? Blaen, da iawn. Felly, yn y fideos yma, fi'n credu enwedig gyda y stepiau syml, fyddai'n creu rhyw fath o rŵtîn eitha syml a rhoi popeth ni wedi dysgu yn y fideo at ei gilydd. Felly, by cyntaf, cerdded, ond yn y rŵtîn, mae cerdded ei hunan yn gallu bod bach yn boring, felly ni'n mynd i wneud 6 cam mlaen, a wedyn ni 3 stamp, 6 cam nôl a 3 stamp. 3 ni hwnna, chi'n barod? Ewch, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 3 stamp, 1, 2, 3 a nôl. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 3 stamp, 1, 2, 3. Da iawn. Cerdded, yn ei gweud bod e'n rhwydd. Nesa, rhywbeth sy'n yn lot fawr o glocsio, mae lot o gamau'n dod o hwn, sef pitter patter. Ar y cyfer hwn, dyma beth yw e'n gyflym. Ond yn araf iawn. Chi'n pwyso'r un cwrs blaen y drod a cico sowdl y llall. Wedyn ni pwyso nôl a cico'r gwaelod. Mae corff chi bron yn swingo pwysau o un cwrs a'r llall. Chi'n rhoi pwysau ar y sowdl, jyst pwysau ar y blaen. Nôl ymlaen fel hyn. So, 1, 2, 1, 2. A wedyn pan chi'n teimlo gyfforddus, cyflymu fel antyma bach. Mae chi'n bron yn rhedeg yn yr unfan. Unwaith toden, yn ei ddechrau'r araf bach. Felly, trod lawr, cico'r gwaelod. Trod lawr, cico. Pwyso, cic. Pwyso, cic. Pwyso, cic. Da iawn. A wedyn rhedeg. Rydych ymlacio, ddim rydych stiff. Da iawn. Reit e, yn y rŵtîn, ni'n mynd i wneud y pitter patter yma. Ni'n mynd i wneud yn araf i ddechrau, a wedyn dwblu y speed. Felly, os ni gowntio rhyw fath o 8 araf, a wedyn fydd 16 yn ffito mewn i 8 cyflym. Rhywbeth fel hyn, chi'n barod? Ewch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dwbl o speed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, a 3 stamp. Wastad neis gorffen gyda 3 stamp. Nawr, pitter patters wedi wneud. Felly, ni'n mlaen nawr fel hollol syml, cico coesau i'r ochr. Felly, yn syml fan hyn, just skipo yn yr unfan. Skipo yw codi'n cwrs a pwyso ar fel la. A wedyn, coesau mynd ar rhywbeth o pendulum. O jyst bod chi'n mynd cico'ch fynd y war, mam, dad. Felly, ni'n mynd wneud hyn. Gwneud ti 14 a gyffen hwnnw gyda 3 stamp fel la hefyd. Okay? Felly, mi'n rhoi cwbl lot i ni wedi dysgu nawr at ei gilydd. Ni'n mynd i ddechrau trwy cerdded mlaen 6 cam, 3 stamp, nôl 6, 3 stamp, wedyn pitter patter araf, wedyn cyflym, a gorffen hwnnw gyda 3 stamp, cico coesau'r ochr, 3 stamp, a wedyn nôl i wneud y pitter patter unwaith to, achos mae'n gwneud fwy o fideos, mae pitter patter yn dod mewn i lot o bethau, felly gallwch chi wneud hwnna unwaith to ar y diwedd, a hoi mawr i orffen. Chi'n barod?
Cyfnod gyda cerddoriaeth. Felly cerdded gyntaf. Barod, ewch! 1, 2, 3, 4, 5, 6 ar 6, 3 stam! A nôl! 1, 2, 3, 4, 5, 3 stam! Pitter patter araf! A cyflym! A 3 stam! Pico coes yr ochr! Mas o'r coes yna! Woo! A 3 stam! Pitter patter! Na chi, ewch fynd. A gyflym! A 3 stam i orffen! 1, 2, 3, hei! Da iawn. Wel, gobeithio bod chi'n enjoio dysgu camau syml cloc show. Byddai'n dod â fwy o fideos mas, lot o driciau a hefyd clocs fit. Gobeithio bod chi'n enjoio. Cadwch yn saff.